Amasapen in Hetna Belap Kuki channel thusoh lahkhom ho jouse nabonun nikho pha. Tunin jong vannoi thusoh chom chom lah chom ho ana vekhom kit u hite. Kum 29 val lutna Denmark le Canada kikah kiboina, kidouna, Whisky War tia kihe chu chamna ana um tan ahi. Hiche Whisky War tia kihe hi Arctic gamkai kaiya um Greenland le Canada kikah gamlhat dan kibang chana um Hans Island tia kihe kilometer 1.2 maimai a lengam hop, Denmark lenggam in ahop autonomy a ana um gam chu kichuna gal chu ana hi. Hiche gam hi claim ana bol cheh vang uva, ana kiheto lou u achesa 1971 kum a bilateral meeting ana neinauva kona hung kihedoh to u. Tuni chana akichu jing nau twikol mun khat chu ahi. Adeh a 1980 vel lai jeng a jong NATO gam ho kisan jong hiche thua hi kikalna sangtah a ana umdoh sa chu ahi. Hinla hiche gal chu gal le tol, hem le thal mangcha a kisattona gal hilouvin, diplomatic protest, online campaign chule Canadian ten hiche lai muna scientist le sepaite kalsong ho jeng jong boycott ana bol u. Alangto gela ana kalsong hon khat joh ponlap aluilhah peh uva, amaho a atun uva, agam ju bottle, whisky ho chu ana dalhah jiuva, khat joh in ahung vil kit tengle keiho a ahi tia amuna ding uva hitia chu ana kibolto jiu ahi. Hiti jeh a chu mi tampin Whisky War tia ana hetlo u ahi. Kum 49 ahung lhin jou, nisim 16 nikho chun Ottawa khopia hiche mun thua hin kihochomna ana nei u toh lhonin, twikol neocha hi kibanga kihom uva, agamgi akai ding uvin kiphatsahna ana nei uvin ahi. Hiche kin gona chun alangto gela Foreign Minister tenin soi ana kai lhon tan ahi. Indian government in Defence Service thum a dingin semthah khat Agnipath ti chu Council of Minister in phatsahna apeh toh lhonin hondohna ana nei tauvin ahi. Hiche scheme thah dungjuiya khangthah kum 17 le akeh a pat kum 21 chan ho chu lut thei, apply abol thei ding u ahitai. Amasapen a dingin tukum sunga khangthah 40,000 hi lahlut hiding ahi tin thulut chun aseijin ahi. Hiche scheme thah dungjuiya hiche natohna a lut ho hin kum 4 chan atoh thei diu, chujou tengle Seva Nidhi ti chu one time package a US dollar 15,000, India sum a 11,69,000 vel hi amu diu. Hichu lhaseh a alhalo u toh kisim tha lou hinalai ding ahi. Amaho lah a, ja lah a 25 ho chu army sunga lahlut hipei diu ahi akiti. Aban kit a United States Presidential milhenna dinga kigong Donald Trump in South Carolina gamkai sunga nasatah a goljona ana neijin ahi. Hiche primaries milhenna ahin Trump in atosot candidate hon jong Nevada le North Dakota mun hoa jong goljona anei uve tin thulut chun aseiyin ahi. Trump impeach hina dinga ana kihapai lheh jeng, nga vei jen ana kaidoh Tom Rice jeng jong chu Trump candidates hon ana jou tauvin ahi. Gahet thei khat chu United States midterm election hi Phalha nisim 8 kum 2022 nikho le um ding ahi. Iran nuclear talk thu phat sotpi ahung ban khai a, tuthah a nuclear facility mun 27 hoa CCTV surveillance camera kikoi ho jouse Iran ten athamit jou nungun satellite lim lah a kon Iran ten vanthemjol a rocket lhadoh ding akigot dan u mudoh in aumin ahi. Hiche thua hin Israel Prime Minister Naftali Bennett in Iran te humhal tah a achalou u hi vannoi gam ho dinga khahdoh phat chu ahi ana tin ahi. Gahet thei khat chu leisim nikho a chu Imam Khamenei spaceport muna chu vanthemjol a rocket kapdoh dinga akigotna ho chu satellite a kon mudoh thei a um ana hi. Iran te hin vel tampi alosap jou jing vang uva, aban ache jompi jing nalai u chu ahi. Amaho hin aguh a galmanchah le nuclear chule missile ho asem jing, atest jing na ban uva, tua rocket patepna chule intercontinental ballistic missile ho hi ahin lolhinpi u le mabana aguh a achepi u nuclear galmanchah ho hi bailamtah a bulthei hung hiding, akidoupi gam ho dinga tijat umtah chu hia ahi. Russia le Ukraine kikah kiboina achelhah jing toh lhonin, nidan seh a bomb kikap khumna amachal jing toh lhonin, ambulance team ho le medic hon kicholmanna anei pouve tin thulut aumin ahi. Adeh in hiche ambulance team ho hin galmuna akisukha ho lhohdoh sehseh hitalouvin, bomb kikap khum lah ho jeng jong pel le a lhei le jeng u chu ahitai. Tuletua hi kikapto ho achom a um tale, ambulance team ho le medic ho dinga natoh hahsatah khat chu ahitai tin thulut chun aseiben ahi. Russia sepaite le alhadoh u drone somu louna dinga kenglam kisana alhei le nau jong atamjo ahitai. Ajeh chu hiche lai muna hi athahbeh hilou sotna pat kisuhkhahna neiya hamapu jeng jong dimset simsan lou hoi hidan ahitai. Tu dinmuna hi nikho khatna sepai chule milham 500 val chunglam in kisuhkhahna, kikapkhahna anei jing u chu ahi. Achesa hapta sunga Russia ten Ukraine gamsunga galmanchah kipe ho kapset ahi tia aphondoh jou u vahchan nikho chun United States President Joe Biden in Ukraine kithopina dingin dangka billion 1 ana kaibe kit tan ahi. Hiche thu hi Ukraine President Zelensky toh akihouna a ana sei ahi. United States Defense Secretary Lloyd Austin in aseina a, Russian galbol hi US le allies ho dinga phatah a ivet ipan nau pa hi sumil louva vetphet angai e ana tin ahi. US in dangka billion 1 vala kithopina chunga hi angaicha challenge ho kimaitopi ding panhatah a lah jing ding ahi ana tin ahi. Ukraine sepaite le mipite hin gam ngailutna le thudih tah tucha a apan nau hi vetjui thei tah ahin ipanpi nau angaichat jing u ahi ana tin ahi. Vahchan nikho chun White House a kon Ukraine kithopina a galmanchah angaicha jouse lamna dinga athahbeh a kithopina apeh kit u ahi. Hiche lah a chu coastal defense system, meichang le pumpi advanced rocket system ho peh dingin ana phatsah kit u ahi. Alangkhat a Russia ten Ukraine mipite thisan chu Western le allies ho khut a aume ana tiuvin ahi. Ukraine te hin tuletua hi galmanchah ho agangthei pena Western gam hon ahin thahlut loi ding uva angeh jing u ahi. Ajeh chu Donbas gamkai Severodonetsk gamsunga hi kikaptona nasa lheh a Russia ten ani ania gal hi amatum jing u chu ahitai. Mi a hihen pumpi len ho hijeng jongle Russia te ahao joh u toh lhona amaho favor a gal dinmun hi um ahi. Tuchana Ukraine ten ajolal lheh vang uva hangsan tah a pan alah jing u chu ahi. Russia galbol jeh a vannoi gam tamjo a kon kitum khindoh dan a aum nung Russia a dinga loipha umsun chu China danin aumdoh in ahi. Vahchan nikho chun Chinese President Xi Jinping in Russia toh kijopmat kitimatna nasatah a suhhat dingin Russian President Vladimir Putin toh phone a kihouna lhona ana seiyin ahi. Hiche thusoh hi Xi Jinping kum 69 lhinna birthday nikhoa kithokhomna thah phudet kitna chu ana nei u ahi. Gal hung um ma pat Chinese in neutral stance la dan a um a, Russia in gal abol chungchanga ima seipohna neilou dan aneilouna bana asunglanga sumkolveina kikomtona anei jing u chu ahi. Chule hiti phat sunga hi gamgi a khopi border town ana hondoh kit lhon chu ahi. Ajeh chu China pomdan a Russia panna hi gamsung kivenna dinga dihtah le legitimate ahi atina ban uva US le allies adeh a US world dominance pi hi kimaitopi counter balance a dinga Russia chu aloipha pen hikit chu ahi. Hiche thua hin United States in Vladimir Putin chalona hi vannoi thusim kisutlutna a thusim hoilou tah kisem in asei uvin ahi. Thusoh patna pat achaina chan ngai ho jouse achung cheh uva akipa nau kahin phong uve. Thusoh thah imu kit kah uvin, nabonun mangpha le chibai.